hours, 29 minutes. Para la cuarta posición, unos tiempos bastante ajustaditos. Up for grabs for our winners. Our champion today will take home the prize will take home 2,750. Fundillo del Ironman ahora mismo están a punto de terminar, sobre todo la cabeza de carrera, que simplemente hay un poquito de calor. Lo cierto es que toda la zona y todo el recorrido es un golpe de calor importante, teniendo en cuenta que vienen haciendo una bajada para luego empezar esta carrera. Guys, you've been in the sea for 3.8 kilometers. You've been on the bike for 180. Whoever wins that $4,000, they will earn those $4,000. Pues unos 27 grados que nos están acompañando. ¡Wow!